Elle est là face au mur. Et même le regard du mur la gêne. Elle est là non pas dos au mur, mais face à lui. Elle cache son dos au miroir qui le regrette, mais qui réfléchit, comme tous les miroirs. Et qui se dit que tous les dos n'ont pas la même musique. De sa main gauche, elle retient son drap rouge. Elle serre ses doigts, se retient de tirer dessus pour cacher sa nudité. Elle se dit que son corps lui appartient et n'appartient qu'à elle. Mais malgré elle, trop de mauvais souvenirs l'assaillent. Même le mot l'assaille fait entrer en elle l'idée de saillir, l'idée de salir, l'idée de saleté qui rimerait avec nudité, avec nullité, avec inutile, avec mutilé. Elle s'accroche au drap et crispe sa main gauche qui est très à droite. Elle oblige sa main droite à tenir délicatement la rose. Elle fait semblant, contrôlant l'expression de son visage, semblant être indifférente, et même si elle sait que nul ne sait combien elle souffre, mais savoir qu'elle est impénétrable dans sa souffrance endormie, alors que le pouce de sa main appuie contre l'épine écharde qui s'enfonce dans sa chair, lui fait plaisir, et lui laisse penser qu'enfin là, elle est impénétrable. Le mur ne lui renvoie pas d'image. Il n'est pas le miroir, il n'est pas le mirage. Il est comme elle, droit, nu, seul. Le sang ne se voit pas, il n'est qu'une goutte. Et l'on y voit goutte sur le rouge du drap. Les 8 roses par terre sont délaissées, ne comprennent pas qu'on ne les prenne pas, avec ou sans précaution. Combien de roses offertes pour qu'elles s'ouvrent, offertes? Combien d'épines offertes pour qu'elles s'ouvrent, et pour quel gouffre s'ouvrirait-elle? Et pour quel coiffe? Pour qu'on la bouffe encore? Pour qu'elle souffre encore? Non, elle s'y refuse. Et quand elle dit non, ce n'est pas le contraire. Bien puissant sera celui qui pourra la contraindre. Il risque d'être à plaindre si seulement il l'ose. Ses épines sont des proses, plus dures que des roses. La rose a des épines, elle est pire que la rose. Elle est la ronce. Et quand ses sourcils froncent, elle devient le taureau et sans réfléchir fonce. La cape devient muleta. Mais la mule, c'est elle. Elle ne le nie pas. Elle se paiera le mur d'en face plutôt que de se détourner, qu'on puisse la voir en 2 mots. Plutôt que de se retourner et qu'on puisse la voir en un seul mot. La pièce est aussi sombre qu'elle. Seules 2 flammes brillent au chandelier. Le chant d'hier, elle l'a oublié. Elle ne veut plus se souvenir. Elle ne croit plus en l'avenir. Elle ne croit plus qu'en elle. Elle ne souffrira plus par les hommes, elle ne souffrira plus par les femmes. Le chat à ses pieds ne la regarde pas, aussi indifférent qu'elle, du moins fait-il semblant, pour ne pas la meurtrir davantage. Oh, c'est tout à son avantage. Lui seul connaît la douceur de ses caresses. Il ne demande rien, il est là. Et c'est la seule chose, il l'aime, qu'il se permet de faire. Il sait que c'est la seule chose que de lui il espère. Le miroir refuse de répéter la lumière du chandelier. Elle lui refuse ses hommages, lui, il lui refuse son image. Elle a mis ses bijoux, son collier, son bracelet, sa bague. Elle a refusé les bisous, se lier, embrasser sans blague. Plutôt entourer son cou de corde de lin, son bras d'osselet, et sa bague de dagues acérées. Son chat s'offre au mur du fond, la sienne s'offre au mur d'en face. Son ventre au mur, ses seins d'albâtre foncé, s'offre au mur qui reste de glace. Et le miroir du noir se lasse. Ses cheveux tombent le long de son dos et recouvrent le drap. Le rouge et le noir s'unissent, contrastent un trait entre eux, contraste de couleur, contraste de douleur. Après le sang de la vie, le noir de la mort, le sens de la vie, c'était le rouge de l'amour.